amaguma bandla kaQunta kandaba ezithakalanga. Namhlanje we are still hopping along in the midst of the 31-day lockdown as a response to COVID-19. We are all urged ke bantu abahle ukubana we practice social distancing. Even during this lockdown apha kwavuselanga sisaqhubeka kaloku to do what we do, that which is to share knowledge. Baninzi ke abantu abasikhangelayo abanemibuzo yabo, siyabaphendula abasikwazi ubaphendula, siyabanceda esikwazi ubanceda, nababuza ngamachiza siyakwazi ubanceda bakwazi uncedakala kwezokona bakuzo. Kodwa ke we are not doing anything, asifuni umuntu uzawuthi ufuna uzapha ekhaya kuba kaloku sizawubanjwa sobabini, sibanjelwe le act ithethwa ngayo apha ebambisa abantu kufuni 1,500 rand which we all don't have. Lamayeza ke esiwaxoxayo apha, lamayeza sincokola ngawo since the beginning of the lockdown, if you notice, they all have something to do with the respiratory infections. We have chosen them deliberately kuba ingamayeza abantu bakuthi ekudala bewasebenzisa for respiratory infections. We are by no means saying lamayeza ayayinceda icorona. What we are saying, abantu bakuthi they have used lamayeza for respiratory infections, and nayo icorona is a respiratory infection. Don't forget to hit the subscribe and the notification ukwenzela ukubana ungasheki kakhulu ke le lockdown and beyond, kuba kaloku izawuphela le lockdown sibe sisaqhubeka apha phakathi kwelikhaya. Namhlanje ke manyange njoba nisazi uba ngolosithathu usuku esiphatha ngalo ingcambu, usuku esiphatha ngalo ixolo, siphatha amagqabi kalongo losithathu, siphatha amachiza okunyanga, yilonto ngolosithathu siphatha amanzi, siphatha amafutha, siphatha amathambo. Namhlanje ke sisaphethe ingcambu eligaqa, siphethe umakhwekhwetha weyeza, siphethe umarhazula, siphethe iqwili. Atsho kaloku umntana omXhosa xa le ndoda kubonakala ukuba inamandla, le ndoda yenza izinto zenzeke, le ndoda ibetha kungamili nengca, kodwa yeyi unantsika iqwili lakhe linamandla. Siphethe lo qwili ke elalinconywa kuba kaloku iqwili ended up being a symbol yeyeza. Xa kuthiwa yeyi le ndoda iqwili layo linamandla, kuchazwa ezintonga aziphetheyo nanku nantsika kuthi bayi zitsho kuvokotheke. Asifuni ke ukuyitsala ibende kuba kaloku abantu bahleli kwezi lockdown, sizawugawula swarhuqa. Kodwa phambi koba swarhuqe, we want to remind, as you already know, ukuthi thina apha ekhaya phambi kokuba sithethe ngeyeza sitsho ukuthi lenzani, siye siqale sijonge ukuthi medical journals zithini ngalo eliyeza. Abantu abafundileyo abaphandayo baphande bomaphi. Kodwa before singene enzulu ke kulonto, want to remind ukubana wena unomdla ukufunda ngawo lamayeza njengeqwili, wena ufuna uyazi ukuthi amayeza njengeliqwili, ukuba unalo iqwili leliphi iyeza lenza umsebenzi okumila kunje, ufuna uyazi iqwili lisebenza kakuhle nawapha amayeza, mhlawumbi ufuna uzixubela. Wena mhlawumbi uligqirha okanye ulixhele, mhlawumbi wena ungumntu oleqwa yintwaso, ngelinye ixesha apha ekhaya wayekhona umuntu wayixuba amayeza, ngoku iyakuleqa le nto ofuna ukuxuba amayeza okanye wathengisa la mayeza, ingaske ke ngoku wazi uba enzani la mayeza wathengisayo. Ngelinye ixesha uyazizingelela, ungumzingeli ohlunyuka apha phakathi kwamahlathi, wabona la mayeza oqonda ubana ndiyabawela ukuwazi, athi omnye, hayi tata mna ndidinwe kubhatala xa ndifika kule ndawo ndinikwa igaqa libe linye, ndibizwe imali eninzi ingaske ndiwazi la mayeza. Wena mntu kuneso sizathu noba sisizathu esibizwa ntoni, sivulile ke as of today. Wena mntu ufuna ukwazi ngeyeza, wena mntu ufuna ujoyina isikolo iVusilanga Academy of Traditional Medicine, sivulile as of today. If you go down to le nto ithi description apha kule video description, you will see the link ozawuthi xa uyicofa le link uzawugcwalisa izinkcukacha zifunwayo, and then thina will get your details, will communicate nawe ke ukubana ithini into kuba sisekuyo le lockdown. Abuze omnye, mna tata ndikho monti ndikude, ndicela ubuza uba mna mntu ungakwazi ufika emotweni ndizawukwenza njani, ndiseMpumalanga ndiseKapa, hayi mna ndiseMthatha ndiseLimpopo. Let's tell you ukuthi bakhona abantu who contact us from Canada, from the United Kingdom, abantu abasicontacta from Swaziland, including other countries
ibeke phofu ngabantu belilizwe beye kuloo mazwe ngophangela. We are telling all of them ukuthi if awukwazi uza eklasini ikhona i-application ekuthiwa nguZoom esizawusebenzisa yona ozawukwazi ukufunda from the comfort of your home. Now, we are also saying ke wena mntu uzawuzusa isiqu, you will pay the individual price, kodwa we have also made an arrangement of e-group discount, particularly abantu abathi thina sikude will come as a group. Sathi ke ngoku depending on the size of the group, sometimes we may even come to your place apho we will set up yonke into, isikolo siranele from your place, and then wonke ngomnye umuntu ongekho lapho abe ku-Zoom. If you're not in East London ke sizabe singayazi le ndawo yakho, then we'll rely on you for into ezinjengevenue, so that kaloku singathi sifika apho siqale sikhangela ivenue esingazuzazi. So wena mntu nomdla ke okwazi ukuthi ndifuna ukubuza lo mbuzo, ndifuna ukubuza lwa, we encourage you ukuthi ungabuzi in this channel, ubuze ku Facebook Messenger okanye ku WhatsApp. The reason is kaloku le video will continue to be kwesi space endlessly, ngoku abantu bazawubona ezi questions ibe izi questions ka 2020 ibe ke ngokunyaka ngu-2025. So talk to us kulento izawuba ngu-immediate. Hayi masipheze ke sigawule njengoba sesitshilo ukuba siwagawulwa siwarhuqa. Sitshilo kaloku ukuthi namhlanje sithetha nonomnyamazana, sithetha ngeyezelinukayo kodwa libe lingabolanga, sithetha ngalo iqwili. Abantu abantethi sisiZulu bathi likhathazo. Libona batho ba ko Thabeng, Majahapere, Basotho ba re bona moriane ona ke lisoka. Hey, sukani madoda ndiyabona beliyeza liyeza elikhoyo kuzo zonke indawo. You go to Zimbabwe, you find eliyeza. You go to Swaziland, likhona eliyeza. In English they also use it, bathi xa belibiza is a larger tin cell flower. Students of botany call it Alipedia amatimbica. Liyeza elihle eli xa belichaza abantu abalifundeleyo bathi it's part of i-carrot family. Ibona ki carrot family ihamba idibanise namayeza afana nayo imboziso. Medically benzani ngalo eliyeza ikhathazo? Njengoba sesitshilo ukuthi amayeza amaninzi hambe asebenzisane, elinye iyeza lingene endaweni yelinye iyeza. Sifuna ke xa usiza ufunda lamayeza ethu uzama ukwenza the link. We have done most of them, or some of them. I must be fair kuba sikafiki kuMoses seku some of them. If you read some of them, besike sancokola ngentsula-ntsula. When you talk about intsula-ntsula uzawufumanisa uba awuyi kude kwiqwili. Siyabuza ke medically lenzani ikhathazo? Wena mntu ohambisayo uyalisebenzisa ikhathazo? Wena mntu okhohlelayo? Wena mntu oneflu, be it a viral flu or a bacterial flu? Wena mntu one-chest pain, be it chest pain caused by coughing okanye chest pain ongayazi uba ibangwa yintoni? Wena mntu onengxaki esilonda, uyawabilisa amanzi, ufake iqwili lakho, walinda phole, uhlambe isilonda. Remember, we said ikhathazo lina antimicrobial activities. That's why it's able to deal with your viral flu, bacterial flu. Yilonto likwazi udilishana nazo ezilonda is because linazo i-antibacterial, i-antiviral properties. Nabantu be-asthma, asezuthetha kakhulu ke nge-asthma because kwanje kufakwe nezinto ezinosibambisa uba singathetha ngazo kuyo le channel. Kodwa wena mntu ne-asthma, dibana nomntu onyangayo ngakokwenu akuxubele iqwili namanye amachiza unceda okanye uthomalisa i-asthma. Wena mntu one-abdominal cramps, i-abdominal cramps ke will come in different forms and shapes. Zikhona ezi zomama, zikhona ezi xa uye ekliniki bazawuzinceda ngegas. Lithiwa intoni? Hey, I think I'm getting rusty clinical. Funa ndiphinde ndiyofunda iincwadi ezi-clinical ndilibele ngokeliyeza olinikwayo xa une-abdominal cramps. Kukho i-journal ka-2014, le journal lena studied iqwili. Amongst izinto abaphume nazo abantu bejonga ukuba bathini abantu. I think kule journal they were doing secondary literature, they were not doing primary. They didn't do their own research, they were relying on other journals. But bafumanisa ukuthi
iqwili is very good kwi-respiratory tract infections. We are going to link le journal ukwenzela uba nawe uzibonele, and part of what we are reading here is also extracted from le journal including others. Apha ke ekhaya asilishiyi iqwili kwimbiza eziselwayo, phantse zonke imbiza eziselwayo siyalifaka iqwili. Having done ke medical side ukuthi abantu abanyanga ngokugula bengakhange baye emayezeni babenzani, sibuye ke ngositsho uba omayezeni aba bade batshe babemnyama kukufutha benzani bona ngeqwili. Njengoba bendikhe ndatsho ukuthi iqwili liyasebenzisana nentsula-ntsula. Thatha iqwili lakho xa kukubi, wena mntu obonayo ukuthi awukwazi ulala, nantsi into ujikeleza indlu, kushushu apha endlini, ingathi kukho into ezihambayo, ingathi kuvuleka ikhabhathi apha, ikhona le nto ekwenza ingathi kurhwitshe, uyoyika mntana ebhele nje bawuhlela apha endlwini. Thatha iqwili lakho uba unalo ilabatheka, nqunqutha iqwili, unqunqutha ilabatheka, khawuqume kaloku isibindi, uphume ume phandle ukuba uyakwazi uma phandle, okanye ume apha ngasemnyango ungakhange uphume phandle. Thukisa ke kuba ndiyakwazi uba uyathanda uthukisa, kwazi uthi ndiphethe intonga enkulu, ndiphethe intonga engoyiswayo, ndihamba nenkunzi ehlaba iphinda-phinda, andoyiki mntu, andoyiki into, pho! Ukafule ke and then ubuyele endlini ujonge uba akuzubakho mehluko na. Xa sisenza imboziso oil, bakhona ke abakhe bayithenga imboziso oil abayaziyo. Imboziso oil, oil esiyisebenzisa xa ubungumntu ofuthela isichitho, umgqwaliso, isimnyama, uthi xa ugqiba ufutha uphole, xa ugqiba uphola uthambise le oil incedise ukukhupha esi sichitho lo mgqwaliso. Imboziso oil xa siyenza iba ngu-2 part. There's a fennel part apho we extract the oil from your imboziso or fennel plant, and then there is another slow infusion apho sisebenzisa amagaqa, particularly sizawusebenzisa ilabatheka, sisebenzisa intsula-ntsula, sisebenzisa lona iqwili. So kuyo laa mboziso oil elavunjana ulivayo yi-combination yelivunjana leqwili plus nevumba elisuka kuyo imboziso, kutsho kuphume ke ngoku elavunjana libumnandana kwabanye abantu apha kwimboziso oil. Asilishiki iqwili ke xa sisenza ezo nto zikumila kunjalo. Naxa ke sisenza imbiza zosela, mhlawumbi sijonge amabekelo okanye nanku umntu unedliso okanye esi sichitho salo mntu sifuna ukhutshwa ngaphakathi, njengoba sesitshilo ke iqwili asilishiyi. Hamba ke wena uyofunda ngaso isichitho, sincokole ngesichitho, sancokola ngeziwasho zesichitho, sancokola ngamayeza alula esichitho. Khawusikhangele ke ezo video, ingasukuqale ngale ithi amayeza alula esichitho ukuba ungumayezeni, kanti ukuba awungomayezeni uyokhangela le video ethi isiwasho sesichitho. You may maybe start ngokukhangela yona ivideo ethi isichitho, so that uyazi uba sesiphi esi sichitho unomdla waso. Yasebenza ke eliqwili kubantu abane-colds and flus. Siyafutha, ngentetho esiZulu bathi siyagquma, sisebenzisa yona le plant ekuthiwa likhathazo kanye iqwili namanye amayeza. Wena mntu ke oqonda uba le yakho iflu ingathi kungxamele, ifuna ukunyusa, thatha le nto ekuthiwa eucalyptus tree leaves, amagqabi egumtree. Ukuba uyawafaka kuzawuva la mentholish nto idibe strongo kuwe mayezeni ofuthayo, inuka indlu yonke. So amadvising uba xa ugqiba ufutha sulichitha, khawulibeke ungalicikanga litsho linuke yonke indlu. Nezi bacteria zikhoyo uba iyakwazi le nto ukuphuma izigxotha apha emoyeni, makubekho into yenzayo. Siyaphinde liqwili silisebenzise xa sisenza iintsizi. Abantu ke umntu uzawuthenga intsizi phaa esitratweni athi intsizi. Intsizi ngamayeza athakiweyo and then atshiswa enziwa loo powder. So intsizi is not intsizi efanayo. Xa ubona intsizi ifana neyomnye nomnye nomnye, iya ngaloo mayeza nokuba naloo ntsizi
ifuna ukwenzani, sawuhamba ke thina siye erenkini siyothenga insizi ube ungayazi noba laa nsizi yenzelwe ntoni. Zikhona insizi kaloku zenhlahla, zikhona insizi zokuhlanganisa, zikhona insizi zokhafula, zikhona insizi zabantu kabenze ezinye izinto esingazuthetha ngazo apha, ibe nazo izinsizi. Kwimbiza ke zococa igazi lento kuthiwa yi-tonic siyalisebenzisa iqwili silifake namanye amayeza azi-tonic. We once discussed, I think it was on Facebook, apho sasidiscussa ngentolwane, liyeze linamandla ke nalo eliyana, very good as a tonic. I think it's better than amayeza amaninzi. We are going to discuss intolwane apha, discuss it in some detail kwi-group ethi umuthi ubuzwa kwaBhaca, where I'm part of the admins. So khawukulifumaneka iqweli udibanise nentolwane, udibanise namanye amayeza, ungalishiyi labatheka. Ingaske abantu bakuthi labatheka bayixabise. I-common kwendawo sihlala kuzo is very powerful. That's why labatheka was one of the response nto eyayisetyenziswa kwelaa xesha le-HIV nabantu abane-TB nabanye abantu. Khawukujonge le video sayenzayo ethi ilabatheka, ujonge ubana unoncedakala na wena. Sizawulungiselela ke ukuyirhoxisa, kodwa ke sizawugqibezela ngelithi, we have said it before, if sithetha ngeyeza elinyangayo, you must know ukuthi elayeza likunyangela lengxaki. Mhlawumbi ufuna iyeza kuthiwa ngumavula kuvaliwe, kuba into zakho zivaliwe ufuna zivulwe. You must know ukuthi eliyeza lingumavula kuvaliwe likuvulelayo liyasetyenziswa ukukuvalela. Nalo iqwili eli sithetha ngalo, abantu abangamaxhwele anamava ayalisebenzisa eliyeza ukukuchitha, ukukugqwalisa. Kaloku eliyeza xa silibiza kuthiwa ngunomnyamazana onuka engabolanga, baya kukubolisa ngalo eliyeza, bakunukise ngalo eliyeza, ube nguloo mntu usemnyameni ngenxa kanomnyamazana. So sizama uthi ke iqwili liyazenza into zalo. Wena mntu ke ufuna ukwazi inzulu njengoba sesitshilo, khawusikhangele kwiVusilanga Academy of Traditional Medicine. Okwakaloku nje ke singakhange sitye ezi data zabantu, sithi sizawuyeka ilale, sizawuphinde sidibane ngomnye uLwesithathu apho sabe sincokola khona ngelinye iyeza. Siyadibana ke ngemigqibelo apho sincedisana khona ngokuphendula imibuzo ezingxaki zabantu, apho sidiza amahlebo, apho sithetha khona ngezinto zabantu. Okwakaloku nje sithi kumanyange akwalanga, obhelo langozondo khubona uqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa, ovapho mnomana ontshanga sodibandlela, ezohlwele zayidibindlela zade zadibana endlela, sithi makube chose kube hele camagu.